अहानबदा मरोइबा पाउ पिजरी फिल्म फोरम की थौमी सिंगना जून 19 की मांगोयना केक्रुपात लैबा अथौबु सिंगी खुबम सिंबु लुना ना थमनबगी वखलोंदा लमतु सिट सेंबगी थौरम अमा पांगथुख्रै चीफ मिनिस्टर युमनाम खेमचाना लुचिंगदुना एनडीए की एमएलए सिंगी मिफम अमा ngasi ayuk पांगथुख्रै सोशल एक्टिविस्ट मालेम थोंगामना पीस कैंपेन का मरी लेना यूनाइटेड मैतई पांगल कमिटी दा आई बचेरोल पिसिनदुना मतेंग पांगबिनबा हाइजख्रे मालेम की मफम कयादा चही खुदिंगी जून 13 दा पांगथुकलिबा वर्ल्ड ब्लड डोनर्स डे मणिपुर दसु पांगथुक्रे अमदी स्टेट असिगे तोंगान तोंगान बा मफम दगे ड्रग ओइना सिजनबा पोलम सिंगल कोनना मियोय कया मणिपुर पुलिस न फगत पंगम खरे हाइरे खुरुमजरी Mami TV na sanduk chaba prime time news mayeng tabiri bapumna magpu NIRUPARMA MUTUM taram na ukjari pau sanduk na pijari Cobra Battalion sing yorak labasu jingi lamit tumit khangdabana training tauri haina CM na haikre lamdamasigi law and order ase phagat hannaba honabaga mari leinana Cobra commando sing thungnare haina ngase CM secretary ta pangthukpa paugi mifamda chief minister Yumnam Khemchan Singh na phungdokre Lengak pai bada yauriba MLA kaya yauna pangthokiba paugi mifam aduda chief minister na makha tana phungdokhibada Cobra commando sing adu state asida thungnarabasu lamda masigi chingi oiba phibam sing asida makhoina hano operate tawramba Chhattisgarh ga khenaba kaya leibana maram oiraga training piba mathau tare haire Maram aduna matam khara lobani haike more amasung Churchanpur gi border area singda fencing tauriba asi loibaga border area singda illegal immigrant sing changlakpa thingnaba border force sing thamgani haike handak Delhi da niti ayog ki mifam yawba chatluba adugi matangda haikibada Prime Minister Narendra Modi na luchingba lengak asina Manipur miyamna Tanduna Lagliba ILP 2019 की December 9 दा चनाहनख्रे हाइरे अंदामान अमसुंग निकोबर आइलैंड लैरिबा माउंट हेरिटपु माउंट मणिपुर हाइना 2021 की October 12 दा मिंग थोनख्रे 2019 की April 20 दा INS इम्फाल असी लॉन्च तौबगा लोनेना 2023 की December दा कमीशन तौके 2022 दा Churchanpur Medical College लिंखत के 2018 की May 16 दा Prime Minister na National Sports University urep uyung tamlambaga loinana chahi adugi August 19 दा Presidential Assent tauke lambi gi phibam phagatnaba Manipur da ahanbuk oina rigid pavement gi thabak paikhat ke railway project sing paikhatuna Jiribam Imphal amasung Imphal more athubada samnahanaba honare Jiri Imphal ge thabak singdi ayamba loire haike Manipur da tangdu leitaba ingtapa hanjin hannaba Manipur gi ariba insurgent group amaga suspension of operation su agreement asi tongnakhre IDP sing athuba matamda mayum da hanjin hannaba hotnaba yauna makhoi gi mayum makai sanaba East Act policy के मखादा मोरेदा international trade अमुक हना चना हना बा होंगनबगी वाफमसु पुखलकी हाइरे border fencing kilometer marifu rom khaba loisilakle fencing khaba loirakpaga loinana kilometer ama khudinge post hangduna mitop changlakpa thingnana ba amadi 2018 की December फावदा border fencing खाननबगी वाफमसु Prime Minister na taksin ki haina makhata ke Hindurupa amadi the longest elected Prime Minister oiba mana kugi state da tawirpa singthana ba yawa singthana ni ba thara sum pawdan jage do ni yana madai na tamjani si
मणिपुर से स्टेट ऑफ स्पोर्ट्स की पावर हाउस देना ये लोगने हाई बसिबु स्पोर्ट्स की हाउस स्पोर्ट्स के वर्ल्ड ऑफ स्पोर्ट्स इंडस्ट्री नेना लोग मणिपुर स्टेट असिगी सानरो सिंगी माना भारत पीरीबा कोई क्रेडिबिलिटी स्टेट की सानरो सिंगी क्रेडिबिलिटी में आपसे ये कांदा मणिपुर दा यान हनबा भारत के वना कोई स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी नेशनल स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी में पीरकतना चली सही डिसेंबर का इंफ्रास्ट्रक्चर सिंधु लोचलगा मदद पुंजलबगी थोराम लेरी लोइनरा कोई मोदी जी ने चुंबा इंडिया गवर्नमेंट सिना 2019 दा मतम सानदगी डिमांड तौर लाक्वादुंबा आईएफपी कोई खंगदना बिबिदना मणिपुर मिटोप मसिंग हेदकदोबदगी सिनाथो बिनवा अचौबा कनोबा बिबिदी लोइनरा I am so impressed and encouraged to see the progress of our country under the leadership of our Honorable Prime Minister, and all the NDA partners were also participated. And then everyone praised our Honorable Prime Minister as a very, very tallest leader of the country, very great leader of the world. Masida Akwigi NDA partnership ni majam yawe, and then I was so impressed that the opening remark was given to Chandrababu Naidu, the Honorable Chief Minister of Andhra Pradesh, and the second speech was given to Mr. Rio, the Chief Minister of Nagaland, as a partner of NDA, and I appreciate him. He has covered the whole Northeast, because some of the Northeast states, BJP ruled state, were not given an opportunity to speak. Only the NDA partners were given to speak. So he spoke on behalf of all the Northeast states, and he has covered so much about our Manipur state also. Lagliba June Taraganipanda UCM Amadi Amukona Sinduna Pangtokadoriba the Great Uprising and Unity Day Manguinana Ngasi Film from Manipur Sinduna Krekupata Ladyba Athoba Singi Kubambu Luna Thamnabagi Wakalonda Lam to sit Sangbagi Tauram Ama Pangtokre Lam sit Sangbagi Tauramatuda Film from Manipur Gimakada Ladyba Tongan Ba Guilds Association Taragari Twige Tauburoi Singh members Singh Amade Lamdamasigi film gi Thomi Kayana Saruyake Tauramaduga Mari Lenana Film Forum Manipur gi interim chairman N Surjit Kanta BV Surjitna Pungdo Kibada Manipur gi Ngamkai Amadi Saktam Kaibe Yaroi Haiba Asina Jingba Kaya Amasu Pungdor Pirake Laipang Miam gi Kongjangda Kumja Lising Aniga Supna Amagi Jun Taragani Pangi Ihauda Laikidraba Athobu Singbo Film Forum Manipurna Ikai Kumnabo Utpa Oina Lagliba Jun Taragani Panda Pangtokadoriba Ningsing Thoram Asigi Mangoinana Ngasigi Lam Sit Sangbagi Thoram Asi Pangtokani Haina Fundoke Laipang Miam Pumno Magna Apun Bagi Saktam Amadi Wakalon Sagat Minaduna Manipur Gingamkai Amadi Saktam Ngakminase Matoi Tabaki Wakalon Tadok Unity Gimasak Ama Laibak Miamna Utmin Naduna Idai Pak Iram Daimbu Kanminasi Haibana Jingba Kayasu Mahana Fundoki Miyambu ngak senbagi mathakta awa ana nanglakpa matamda mateng pang bahaiba ase lanmi singi mathongni lanmi jawan singi mathau ase leipak asibu ngak senbada natana leipak asigi miyamna awa ana tarakpada mateng pang bahaiba asisu amani haina 189 Battalion CRPF Langol Imphal West ke Deputy Commandant Jitendra Singhna Phungdokre wapamasing asi World Blood Donors Day ga mari leinana 189 Battalion Asina Sinduna Rims Hospital gi Blood Bank ta EP baga mari leinana phongdokhibane mahangna makhatana phongdokhibada EP bagi thoram ase 189 Battalion CRPF ki Commandant SH Prashant Kumar Sahu gi medeng makhada pangthokpane lamdamasigi miyam gi ana layeng gi
थौदोकसिंगदा हॉस्पिटलसिंगदा इगी अवाटपा लाकपदा खरदंग ओइरबसु कोखनबा ngamnanaba mateng oinaba haiduna lanmi kun henbana I asi pikibani makoina leibakidama kathokpaga loinana mathau pangthokpa miyamgi hakseldasu mateng oinanaba I piba ngamba ase nungaiba fawi haina phongdoke Amaromda EPBagi thauram aduda saruk yabaga loinana masamak EPraduna RIMSki Director Professor G Sunil Kumar na phongdokhibada malemgi oina blood donors dega mari leinana mahak masamaksu EPba asi yaukhibani haina phongdoke ngasigi CRPF 189 battalion amadi atai battalion singi masing yamlaba personnel singna RIMS Hospital da EPriba asimak thagalakpa phongdoke ana layeng lamda igi awatpa leihandanaba sahi taranipan suraba mi singna piduna miyoibagi punsi kanminarasi haina so mahangna phungdoke और हम लोग आज के दिन रक्तदान कर रहे हैं जिससे यहाँ के लोगों को ज़रूरतमंदों को मुसीबत में जो लोग हैं बीमार हैं उनकी मदद कर सकें और अपने रक्तदान के द्वारा उनकी जान बचा सकें करीब 20 लोग हम लोग रक्तदान करेंगे और इन्होंने इतना ही रिक्वायरमेंट बताया हमें कि करीब 20 लोग हैं हम लोग देश के सेवक हैं जनता के सेवक हैं और जनता की जान बचाना उनकी हिफाजत करना यही हमारी ड्यूटी है Manipur hauzik thokliba chahi ahum helaba crisis asiga mari lenana mahausagum ingchikpa santi hanjal halu haiba demanda makhal kayagi democratic oiba agitation kaya sangsinduna state amadi union government ki pukning chingsinnaba kayara khanna khonaduna lagliba peace social activist malem thongamna mahaki ani shuba face Kashmir dagi hauduna Manipur da loisingadaba cycling for peace ke khongchat mangoinana ngasi Thobal district ke manung chana leiba lilong da achamba mifam ama pangthokpaga loinana United MITvPRIMETIMEenglishnews Committee UMPC Manipur gi president da peace cyclist social activist Malem Thongamna aiba cherol khusinaduna mahaki makhataba peace campaign singda MITvPRIMETIMEenglishnews community ge oinasu idea of Manipur gi wakalonda pangba yaba mateng sing pangbinaba haijakre UMPC ke maikaidagi su pangba yaba mateng sing pangduna apunba Manipur gi masak adu ngangnanabu honagani haina thajaba pirakpaga loinana Malem Thongamgi makhataba khongchat kidamaksu sembiba mapuna punna dua tawminabaga loinana selgi mateng su pirakhi haire ngasigi khongchat aduda thawai miral Manipur gi luchingba kayasu saruk yaki Haukiba June ge tarik taragani thoi lising ani kunga taruk numit asigi numidang pung taraga minute kuntra rom taba matamda ima khagemba kaina leima masagi anaba amana maram oiraga mapugi khuya tan khibada the all Manipur Students Union AMSU na thamoi sokna awaba phongrakle imagi more Khongnang Thaba Lekai Ward number 8 tagi hojikna Kodompokpi Sport Complex Wangjingda hangba relief camp da changjafam lauduna leirambani imana hinglingai matamda kha nongpok apunba nupi lok more gi secretary amadi president gi thaugai pubirami amadi more handloom silk and weavers cooperative society limited ki secretary amadi president gi thaugai su pubiduna miyam gi yaifanaba thabak thaugai kaya pangbirami Imana more lamdam gidamak thogdok wathok kayada achobu thogai kaya pangbiram ke amade machil manau oiba kaya busu lamjing lamtak piduna tungi mirol gidamak afaba poktak kaya su pibiram ke ngasi lamdam asida Indiana chathariba proxy war asina maram oiraga mayum makai tumna mai thadok pi kibana magi aroiba yahip tan kiba mafam phawa milu pirang kangdana loike Imana laikhidaba asida mensinba ngamlaroidaba awatpa amal leihoragani amadi leihoriba imung manunggi awabudasu AMSU na saruk yajari amadi imagi thawaina mapugi leikolda ingna chingna leiba oirasanu haina AMSU gi Information and Publicity Secretary Sarto
कोमना थादोरपा चेरोल अमना फोंदोरकले Jahi khudingi akoizam bubon families ningsing mana organizing committee na Thobal Municipal Council gi manung channa leiba apunba ward Taragani gi manung da leiba board na loba class 10 exam da thoidok hendok laba mahairui singbo pungning thogatuna lakpagum nipalak suba oina Mahairoi singbu taramna okchaba amasung mana yen thokpagi thauram ngasi Thobal wang matabada leiba sai mandir da pangtokre award yen thokpagi thauram aduda MU Kanchipur gi retired professor Dr K Saratna athoiba mitung retired ZEO Zone 3 Thobal AK Norendra na thauram mapu amade retired headmaster B Kumar Sarmana akhanaba mitung oina saruk yake thauramgi mapung oiba saruk ama oina Brilliant Academy Thobal Mela Ground Puspa Anjali Ningombamda AK Bubon Ningsing Mana Oina Certificate Kalunana Lising Taret PK Ani Subada Brilliant Academy Thobal Mela Ground Gi Mahairoi KH Mangal Sana Chanuda AK Ongbi Ibecha Ningsing Mana Oina Certificate Kalunana Sel Oina Lupa Lising Taruk PK Peace and Freedom Academy Haukha Gi Mahairoi Laifrakpam Bhaktaras Maiteda AK Lilavati Ningsing Mana Oina Certificate Kaloinana Sel Gimana Lishing Manga PK Ananda Purna School Gi Mahairoi AK Nungsithoi Devida AK Viren Ningsing Mana Oina Certificate Kaloinana Sel Gimana Lishing Manga PK Ananda Purna School Gi Mahairoi Laitan Them Ambesini Sanuda AK Ongbi Binodini Ningsing Mana Oina Certificate Kaloinana Selgi Mana Lising Manga Amade Nawa Sindam Sang Thobal Gi Mahairoi KH Revert Maitaida AK Ongbi Manglembi Ningsing Mana Oina Certificate Kaloinana Selgi Mana Lising Manga Puna TMC na Kwanba Maphamgi Thoidok Hendok Laba Mahairoi Tarukta Athoiba Mithung Singna Appreciation Certificate Amade Award Sing Yauna Khudo Sing Kusin Aduna Pungning Thogutki World Blood Donors Day Lising Ani Kunga Taruka Mari Lenana One Drop of Humanity Give Blood Save Lives Haiba Themda Voluntary Blood Donation Camp Ama Department of Transfusion Medicine RIMS ta ngasi pangthokre Thoramadu Indian Red Cross Society IRCS Bishnupur District Branch SBTC NHM Manipur MACH Department of Transfusion Medicines RIMS na kushamnaduna sinduna pangthokibani Thoromaduda IRCS Bishnupur District Branch ki Chairperson Mainam Ibemhal Devi Joint Secretary Huidrom Shamchan Treasurer Moirangthem Ibo Hanbi Committee Member Konthaujam Devajit Su Saruk Yabaga Lunana Masagi Chahi Yankhaiga Taruklak Suba Oina EP Riba IRCS Bishnupur District Branch ke Secretary Dr. Huidrom Roman Yauna Volunteer Signa EPK Thauramga Mari Lena Chairperson Mainam IBM Hana Fungdokibada Voluntary Blood Donors Sing Leibana Hospital da Mathok Taba E Sing Pangbang Amlibane Maramasina EP ba Yaba Mioi Singna voluntarily Thokpidaktuna EPB duna hospital singda leiba igi awatpa sing menminasi haina phungdoke imung manungge miyoi sing anaba yawraklaba matam khaktada EPBU haina haibagi chatnabi esu thadoklase hauziki matamdadi voluntary blood donors singna EP raga phangba natana e leibada phanglaroi haina phungdoke
कुकी अमसुंग नागा अनि के मरक्ता हौजिक अकनबा मओंगदा उमखटनाबगा लोइनना कुकी मिलिटेंट सिंगना नागा मिचम तरुक हाटखिबा थौदोका मरी लेनना नागा ताबा एरिया सिंगदा मतम कक्तबा ब्लॉकेट चथखिबना कांगपोकपी डिस्ट्रिक्टता चाना थकनबा पोलमसिंग यावना नोंमगी तंगाई फदना चंगदबा याद्रबा पोलमसिंग फंगद्रे हाइरे मसिना मरम ओइरगा ब्लैक दा पेट्रोल लीटर दा लुपा चनीगा कुंथ्रा अदुगा एलपीजी गैस सिलेंडर दा लुपा लिसिंग मंगा यौरे हाइबना डेगान हेरल्ड की रिपोर्ट अमना हाइरे रिपोर्ट असिना मखा तारदुना हाई कांगपोकपी फावरगा चलिबा नेशनल हाईवे 2 इम्फाल दिमापुर लंबी की कंगला तोंबी मयादा नागा नुपा अमसुंग नुपी सिंगना मखुता चा पायरगा लंबी असिदा चटलिबा गाड़ी सिंग अथिंगबा थमले कुकी सिंगना नमना तारिबा कांगपोकपी डिस्ट्रिक्ट असी कुकी अमसुंग नागा अनि के यामना चाउना उमखनबा मफम अमा ओइरे कांगपोकपी डिस्ट्रिक्ट के लैलोन बाई फई कुकी मिलिटेंट सिंगना नागा तरागनिपान फाखिबा थौदोक अदुगे मतुंग तारकपदा हौजिक सु यूएनसी ना इम्फाल दिमापुर लंबीदा इकोनॉमिक ब्लॉकेट चथखिबदगे यामलब गाड़ी कया हाईवे असिगे मफम कयादा लेंगलगा लेरे दिमापुर रोमदगे थाव अमसुंग चाना थकनबा पुरगा लाकपा पोलम कया नागा सिंगना नमना तारिबा नेशनल हाईवे 2 इम्फाल दिमापुर लंबीगे सेनापति जगादा हौजिकसु पंदुना लेरे हिदाक लांगथकी गाड़ी सिंग फावबा सेनापति डिस्ट्रिक्ट तगे कांगपोकपीदा पुसिनबा यादे मसिना मरम ओइरगा हौखिबा नुमित खरनिगी ममांगदगी ब्लैक ता पेट्रोल लीटर दा लुपा 450 अदुगा एलपीजी गैस ना लुपा 5,000 फावबा यौरुरे हाइरे केजी 50 गी चेंगी बैग अमदा लुपा 3,000 फावबा यौरुरे हाइरे अदुबो हौजिक पेट्रोल लीटर दा लुपा 213 अदुगा डीजल ना लीटर दा 130 दा हंथरे हाइरे मालेम सिनबा थुंगना पांगथोकनाबगुम डिपार्टमेंट ऑफ ट्रांसफ्यूजन मेडिसिन रिम्स इम्फाल अमदे स्टेट ब्लड ट्रांसफ्यूजन काउंसिल मणिपुर सिंधुना 1 ड्रॉप्स ऑफ ह्यूमैनिटी गिव ब्लड सेव लाइव्स हाइब थीमदा वर्ल्ड ब्लड डोनर्स डे 2023 ओपीडी कॉम्प्लेक्स रिम्स लंफेलदा ngasi पांगथोकरे थौरमदुदा रिम्स के डायरेक्टर प्रोफेसर जी सुनील कुमार शर्मा मेडिकल सुपरिटेंडेंट प्रोफेसर एन संजीव सिंह डीन एकेडमिक्स एल राजेश सिंह डिपार्टमेंट ऑफ ट्रांसफ्यूजन मेडिसिन रिम्स के HOD डॉक्टर एल प्रतिमा प्रोफेसर डॉक्टर ए बरिंद्र शर्मा अथोइब मिथुंगलेन सिंह ओइना सरुक याखे रिम्स के डायरेक्टर जी सुनील कुमार शर्मा फोंदोखिबदा ई चांग नाइना पीरिबा डोनर सिंगना बीपी स्ट्रोक तौरोई अमदे अतई लाइफस्टाइल डिजीज अनाब कयादगे ngathokpa ngami haiba ase miyamda khanghalagadi e pinaba donor hena thoglakani haina phongdoke maramasina NGO amadi tongan ba organization singna e pibagi kanaba adu khangdriba miyoi singda khangan bibagi thabak hena pangthokpada mateng pangbiragade donor masing yamna thoglakani थौरमदुदा इंडियन रेड क्रॉस सोसाइटी लाइफ सेवर्स अमदी ब्लड डोनर्स ऑर्गेनाइजेशन कयागे डोनर्स की मसागी चही डोनर सिंह की मरक्ता कुंथ्रा लगते की हेना ई पीरबा नुपा डोनर सिंह अमदी लेप्तना ई पीरिबी नुपी डोनर कुनगतरेट यावना खनगल अबा वॉलंटरी ब्लड डोनर्स
humfuga taruk amadi leptana I piriba rims ki staff sing doctor singda certificate amadi momento piduna ikai khumnaba utuna pungning thogatke Tharong ki saruk ama oina saruk yakhiba singna voluntary blood donors oiduna miyoibagi punsi kangani haina so wasak minakhe Jadi ini sudah iklan boleh kemudian dari baru dari musik health itu. Berkasih ki fighting ki baru itu timolna. One drop of humanity in blood supply ini juga. Tim masih dah. Karena ada कोई blood की requirement sigi gate amat ada yang dari ni anda. Tapi ada semua pada discuss kau jabatan requirement per thousand releasing the 36.3% per thousand donation required only to bridge the gap between the demand and supply. India ki wajah hogi like see 33.8%, so that is 93%, and 100 of them. अगले India की वजह चाहिए मतलब 1 million ये कमाल है million लगी The Khekman Prize Distribution Committee Khekmana Khekman Khungangi Akoibada Mairoi Singbu Chai Kudingi Leptana Pungning Thagatuna Lakpagum Kungatarelak Suba Prize Distribution Ceremony Gi Thauram Ngasi Khekman Jila Kaithel Community Hoda Pangthokre Committee Gi Laikhidraba members Singi Maphamda Laikatuna Ikai Kumnaba Utkibaga Loinana Haudokiba Thauramatuda Thobal College Thobal Gi Principal Professor Asem Navachandra Singna Athoiba Mitung Retired Headmaster Yumnam Gauro Singna Thaurammapu Amade Thobal College Ki Department of Geology Gi Head Associate Professor Dr. Wangjam Indrajit Singna Akhanaba Mitung Oina Saruk Yake Tharongki Mapung Oiba Saruk Ama Oina Khekman Khun Manung da Leiba Handak Pangthokiba Class 10 Examination da Mark Yamna Phangduna Mai Paglaklaba Mahiroi Taraga Mathoi Class 12 Exam da Mai Paglaklaba Mahiroi Manga Amade Chaliba Chahi Lising Ani Kungani Thoigi MCS CCE MPSC na Mai Paglaklaba Candidate Ahum Amasung NET Exam Lising Ani Kun Manga da Mai Paglaklaba Candidate Ahum da Committee Gi Mai Kaidige Certificate Amadi Achamba Khudol Sing Piduna Puning Thagotke Loinana Donor Prize Sing Su Khusinake Generally, the lab is survival of the details of the night. I didn't know the I didn't know missing up on the wall of the visit. Like Korea, Korea, like Korea, and Korea. Here are saying that accident of the promise of the Corona. Or, the Corona after the home, after the Corona, they will take them on the hand. Hana BJP amadi atopa party da yauramba Hairok Assembly constituency ge manung chanba pechi dege imung humpugi miyoi Chamaga Marifu Rom Indian National Congress INC da yaurakhibaga loinana Hairok AC gi hanagi minister Moirangthem Okendrona Taram Okpaga loinana Hairok Block Congress Committee HBCC ge President Thokchom Ranjana Lengyan Phi Yanduna ikai khumnaba utkre Petri Community Hall da Miyamga Loinana Pangthokiba Thoram aduda former Minister Moirangthem Okendro Mahaki Loinabi Moirangthem Ongbi Sarita Hairok Block Congress Committee HBCC ge President Thokchom Ranjan Secretary M Taurangba Adyaksha Thobal K8 Soba amadi Lorembam GP ge former chairperson Jumnam Prashuramna Athoiba Mithung Sing Oina Sarbyake Imung humfugi miyambu taramna okladuna hanagi minister Moirangthem Okendrona phongdokhibada ngasi fawbada lamda masida chatharakliba irang asida kuki terrorist sing adudana karimata tawba ngamdraga maral leijadraba miyoi kaya baligi hameng oihanba asidi chumdaba thabakni hairaduna lengak asida yauriba MLA minister sing Mathauna Maringjel Kharadi Leihaningi Haina Phongdokhe Irang asida Mathauna Maringjel Leina ngasi fawba
MLA Minister Singna Karigumba Amata Tawbagi Pau Tadre Manipurda Congress ke lengak leiringai matamda miyamgi ihul khangna tawkhiba thabak kaya ama leikre matam atuda Churchanpurda law and order ngangnana hotnabada logi wangmada thabak tawrakpa kuki khulai paiba kayagi irang namthakhiba miyamna hena khangnaraba ngaktane mangna makha taradun haike Congress ke matam atuda police sing mathau fajana tawhanke ngasidi police sing su mathau fajana tawba ngamhandre lenga gasina miyam gi fonanaba sinbra haibabu sinbidre hairugana army thajile hekta hairapa masita natana khulaibu pairam lagadi hekta halu haiba DGP gi wahai aduna miyam da mi paiba amasu pokhalle haire khulai ama pisilaga हाथ खिगद्रा चिंगनरे मसीगुंबा मी हाननबा लाइसेंस पीबगे मओंग असिबु लेबाक असिदा आइनगा अमता लेतबगुना तौरे हाइना फोंदोके Hoje, mediation di Maruina, le varie sarcane sono per ya i law per fare quella di law i delli so che around I think we singa lo mio che ha quella kunna ko mio che ha ko quella fare che poi per il master lo sarcane lo via che ya quella fare ya che quella di amaro da singa ಅದು ವಾಪಸ್ ಅಷ್ಟೇ ನಮ್ಗೆ ಕೈ ಮೇಗೆ ಕುಕಿಗೆ ತೊಂದರೆ ಮೇಗೆ ಮಕ್ಕಳ ಕಾವಜಿ ಕಾಂಕುಲ್ಗೆ ಕುಕಿಗೆ ಮುಂದಾನ State asigi tongan ba mafamdagi drug oina sizinaba polam singa konana mioi kaya Manipur police na fagat pangam khre haire Manipur police control room na thadorko warol amagi matung ina chaliba tha asigi tang taragani toida Manipur police na mioi ani Kokenga Imphal West ke tongan ba mafamdagi fare haire police ki pawamagi matung ina polam sing asiga loina farba mioi ani adudi Sukham Roger chei kunga manga sagolbang Sayang Pukri Mapal, Mahagrims Road, Nityananda Mandir Manaktage, Koken Gram Mari Ronga Konana, Fakivani, Amade, Mutum, Giriraj, Allies Pakpa Chahikungamapan, Sagolvan Maino Layakagini Hide, Mahag Haiba Mapam Asideke Koken Gram Taraganipan Lom Konana, Fakivani Hide, Amaromda Manipur Police na Ngarangsu, Bisnupur District, Moirang Police Station, Kemanung Chanalaiba, Trong Laubi Makha Laikada Achat Awok Sing check Tobada Tata Gold Sumo AS11BC 5395 Asidage Heroin Haptuna Purakpa Sapon Kef Kunga Taruk Pagat Pangam Kre Haire Polam Sing Aduga Loinana Chahi Nauriba Ama Yauna Mioi Ani Sufare Makoi Ani Adudi Biki Munda Chahi Kungani Toy Senapati District Modbung Amadi Chahi Nauriba Mioi Aduna Ukrul District Hungpung Village Tagini Haire Manipur Police na chaliba tha asigi tang taragani thoida Imphal East ke Khabam Lamkhaida achar ok sing check tawbada Mahindra Bolero MN 06 LB 6851 amadage yungau liter chaniga tara manga mo phagat pangam khre haire loinana polam asing asibu puduna lakpa driver amadi mioi ani puna mioi ahumsu fare haire farba mioi adudi driver Moirangthem Abinash sahi kunga taret gari aduda yaurakpa wahengbam Ijan Macha Chahi Nifuga Taruk Amade Thangjam Sumati Devi Chahi Nifuga Mapane Mioi Ahum Yauna Gari Amade Yungo Sing Adu Excise Department da China Krehare Association of Manipur Students Association Pune Alumni Manipur Institute of Cooperative Management ICM Imphal Manipur Young Organizing Club Kodompokpi Maninglaikai
मेकोलाना मणिपुर लेंगा के फॉरेस्ट डिपार्टमेंट का खुसम नदुना निंगोल वेन मेकोला हाइबा अनिरक सुबा नाउ फॉर क्लाइमेट हाइबा थीमदा चही अमा चुप्पा चथगदबा उ थाबा अमदे योखटपगी मखा चथरकवा थौरम अमा इम्फाल वेस्ट डिस्ट्रिक्ट के मनुंगदा मेकोलादा एसोसिएशन ऑफ MSAP alumni मणिपुर सु ओइरिबा MLA थांगजम अरुण कुमार सिंह अमना ngasi hogdokre थौरम अदुदा MLA गा लोइनना एसोसिएशन ऑफ MSAP alumni मणिपुर की एडवाइजर थांगजम अरुण कुमार चीफ कंजर्वेटर ऑफ फॉरेस्ट लोंगजम जॉय कुमार IFS फॉरेस्ट एंड एनवायरनमेंट एंड क्लाइमेट चेंज एंड लैंड रिसोर्सेज के स्पेशल सेक्रेटरी लोइनना कंजर्वेटर ऑफ फॉरेस्ट RK अमरजीत IFS सेंट्रल फॉरेस्ट डिवीजन की DFO विक्रम सुरेश नदी IAF एसोसिएशन ऑफ MSAP alumni मणिपुर की प्रेसिडेंट प्रोफेसर डॉक्टर TH आसाद सिन्हा सोशल वर्कर सुराइशम मनाउतोन ICM की डायरेक्टर प्रोफेसर KH रामानंदो अथोइब मिथुंगलेन सिंह ओइना सरुक याखे MLA थांगजम अरुण कुमार ना फोंदोखिबदा उपाल वाफाल योखतुना नेचर ngakतना अखोइना नुंगाइना हिंबे यारोय हौजिक इसिंग इचाउ चही अमदा अहुमलक थोरकलिबा असे चही सिंगदा उवा हौरक्तबदगिने अदुना सेल खरा फंगननबा उवा यानथतपा तोकलसे अखंगाई सिंगना हिट वेब लाक्लनी सनस्ट्रोक तौरकनी हाइना लाउथोरकलिबा कया असे नेचर कायरकपदगिने मरम असिना मियोइबा अखोइना मतम कुइना नुंगाइना हिंबा याननबा नेचर बु योखतमिनसे थौरम अदुदा सरुक याखिबा मियामना YOC ग्राउंड कोदोमपोकपी मनिंग लेकाई पुखरी अचौबा अमदे निंगोल वनगी उ थाबा असेदा निंगोल हुंफुतरा मंगा यावना YOC के मेंबर सिंह लोकल मैरा पाइबी इमा इबेन अमदे लोकल डेवलपमेंट कमिटी के मेंबर सिंह पुनमियोय चामगा यांखै मुकना सरुक यादुना कोदोमपोकपी मनिंग लेकाइदा लैबा इबुदौ ताउदिंग सना पाखंबा इवेंट दौ लैमा लैवई नुराबिगे लाइबुंग कोदोमपोकपी मनिंग लेकाई पुखरी अचौबगे अकोइबा YOC ग्राउंड की अकोइबदा उ चारा चहुमलोम थाके मालेम की मफम कयादा चही खुदिंगी जून 13 पांगथोकलिबा वर्ल्ड ब्लड डोनर्स डे 2023 के सरुक अमा ओइना 66 बटालियन CRPF ब्लड बैंक एंड ट्रांसफ्यूजन यूनिट डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल थौबाल ना सिंधुना एसोसिएशन ऑफ सर्जन्स ऑफ इंडियन मणिपुर चैप्टर अमसुंग स्टेट ब्लड ट्रांसफ्यूजन सेल मणिपुर गा खुसमनना सिंधुना ब्लड डोनेशन कैंप अमांगसे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल थौबाल की ब्लड बैंक एंड ट्रांसफ्यूजन यूनिट ता पांगथोकरे ब्लड डोनेशन कैंप अदुदा 66 बटालियन CRPF की कमांडेंट अनुप कुमार साहू सुरेश कुमार यादव डिप्टी कमांडेंट किशन सलाम अमदे MOAC डॉक्टर मोहम्मद रफीजुद्दीन सु सरुक याखे वन ड्रॉप ऑफ ह्यूमैनिटी गिव ब्लड सेव लाइव्स हाइबा पांडमदा पांगथोखिबा ब्लड डोनेशन कैंप अदुदा 66 बटालियन CRPF के पर्सनल सिंगना वॉलंटरीना ओइना मसा मसा की ब्लड डोनेट तौखे कैंप अदुदा सरुक याखिबा 66 बटालियन CRPF के डिप्टी कमांडेंट किशन सलामना CRPF पर्सनल सिंह असे नेशनल सिक्योरिटी खक्ता नतना लेबाग मियामगी याइफनबगीदमक तोंगान तोंगानबा थबक थौरम सिंगदसु सरुक यारी हाइबदु ngasi ब्लड डोनेशन असिना उत्पनि हाइना फोंदोखि Our Earth, Our Responsibility, Our Future haiba wakhalonda World Environment Day 2023 kam tree plantation thauram Divisional Forest Office Bishnupur Division Event thau resort Hanubi Singh Moirang da sinduna ngasi pangthokre thauram adu Moirang Thangjing Yagairel Marup Event thau resort Hanubi Singh Moirang Institute of Development Studies IDS Manipur Bird Club MBC amade the Sangai First Foundation SFF Manipur na puna kusam na duna sinduna
पांगथोखिबा थौरम अदुदा Chief Conservator of Forest Wildlife Government of Manipur L. Joy Kumar IAF, Special Secretary Forest Environment and Climate Change Land Resources Loinana, Conservator of Forest Government of Manipur R.K. Amarjit IAF, Deputy Conservator of Forest Park and Sanctuary Government of Manipur L. Birmangol IAF, DFO Bishnupur Waikhom Romawai IAF, Shanghai First Foundation SFF Manipur की President Dr. K.H. Shamungo amade Moirang Thangjin Yagai Rail Maruk के BPM Joina अथोइबा मिथुंगलेन ओइना सरुक याखे थौरमदुदा इवेंट थौ रिसोर्ट हनुबी सिंह मोइरांगी अकोइबदा हैरा माही पानबो उपाल चरा अया थाखे थौरमदुगा मरी लेना Chief Conservator of Forest Wildlife Government of Manipur L. Joy Kumar IAF na phongdokhibada thauramasi environment ta ahongba kaya lakliba ase miyam pumba gyan ta handuna aikhoi punna hotna minaduna khangminana ba pangthokpani haina phongdokhi Moirang AMSU के ex-MLA MITvPRIMETIMEEnglishnews Mairembam के मिरेंग मखादा नोंगमगी ओइबा लेमना मिट लायेंगबा अमदी अनोक स्पेक्टेकल यंथोकपगी थौरम अमा इबुदौ थांजिंग ngang haraubungda ngasi pangthokre thauramadu moirang AMSU के manungda leiriba mioi chahumga yangkhai henba lemna eye testing tawbaga loinana mathau taba hidak singsu lemna pikhe ex-MLA Mairembam MITvPRIMETIMEEnglishnews na phongdokhibada mit nungaitabana mayoknariba mioi singi awaba sing koknanaba chahi asigisu February 10 dagi hauduna moirang AMSU ke tongan ba mafam singda lemna mit layengba amadi anok spectacle yenthokpagi thauram asi paring naina pangthoktuna lakle thauram asida ahal oiraba chahi 60 gi mathak leiraba sing spectacle lemna phanghalle Ketare ki anaba leiba singda lemna operation tawgani haina loinana makhata nasu moirang AMSU ge mafam kayada asigumlaba thauram asi pangthokigani haina phongdokhi ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯥꯏ ꯀꯦꯝꯞ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯆꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯆꯔꯤꯕꯁꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯣꯔ ꯗꯦꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤ ꯆꯥꯝꯃꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯃꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯈꯤꯕ ꯆꯍꯤ 60ꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯁꯤꯇꯤꯖꯟꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯅꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯥꯏꯠꯇꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯂꯅꯥꯏ ꯂꯦꯝꯅ ꯑꯍꯟꯁꯤꯡꯁꯤꯗ ꯐꯪꯍꯟꯖꯒꯅꯤ ꯃꯊꯪ ꯀꯨꯟ भारत के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ना लेंगाक पाइरक्तुना प्रजा मियाम की सेवा तौरकपा चही तरागनिथोय मपुम फरकपगा लोइना लेबागा सिदा लेबा सकनाइरब लीडर सिंह आर्टिस्ट सिंह इकाई खुमनब उत्पा थौरम को मरी लेना ngasisu राज्य सभा के MP लोइना बीजेपी मणिपुर प्रदेश के प्रेसिडेंट ए सडाना बिष्णुपुर डिस्ट्रिक्ट के मफम कयादा कोइना चतुना स्टेट नेशनल अमदे इंटरनेशनल के थाकता तोंगान तोंगान बा हिरम कयादा मना कया फंगलखरबा मियोय सिंगदा अचंबु खुदोल पीदुना इकाई खुमनब उठख्रे मोइरांग AMSU की ओइनासु AC असे के मनुंगदा लेरिबा मियोय मंगा के युमदा कोइना चतुना अचंबु खुदोल पीदुना इकाई खुमनबा उत्तुना पुनिंग थगुटखे थौरमदुदा राज्य सभा के MP लोनना BJP मणिपुर प्रदेश के प्रेसिडेंट ए सडा देवी मोइरांग AMSU के ex-MLA MITvPRIMETIMEEnglishnews Mairembam BJP मणिपुर प्रदेश के स्टेट जनरल सेक्रेटरी प्रेमानंदा BPL मीनावंता स्टेट सेक्रेटरी M दिलीप BJP मोइरांग मंडल की प्रेसिडेंट MD शौकत अली भारतीय जनता पार्टी BJP मणिपुर बिष्णुपुर डिस्ट्रिक्ट कमिटी की प्रेसिडेंट सोरोखाइबम सोबाना सरुक यादुना फुबाला अवांग मनिंग लेकाइदगे नट संकीर्तन गुरु भैबू श्याम मेमोरी अवार्ड लिसिंग अनि तरागतरुक इंडो थाईलैंड फ्रेंडशिप दलित साहित्य अवार्ड लिसिंग अनि कुनगनिथोय फंगलखरबा सौग्राकपम इंदिरा देवी मोइरांग खोइरु लेकाई इंटरनेशनल योगा स्टार अवार्ड लिसिंग अनि कुनगमाथोय बाय दलित साहित्य अकादमी नेपाल Gold medal in the 4th International Thangta Championship Lising Ani Taragan Nipan Fangakraba Neha Yumkhaibam Moirang Lamkhai
Khoiru Laikai Nata Sankritan Mahatma Jogita National Fellowship Award Lising Anitara International Friendship Award Lising Anitara Gataret Dr. Kalam Samriti Excellence Award Lising Anikun Fanglakraba Akoizam Sobat Chandra Moirang Oksobung Laikai Dr. B.R. Ambedkar National Award Lising Ani Kungamathoi Fellowship of Manipur State Kala Academic in Thangta Lising Ani Taragataret Taragamapan Fanglakraba Kumari Konjengbam Thoibi Devi Amadi Moirang Konjengbam Laikai Degi Bharat Ratna Dr. B.R. Ambedkar National Award Lising Ani Kungataru National Awardee Fanglakraba Konjengbam Nada Singh Lengyan Amadi Achambu Khudol Piduna Ikai Kumnariba Kayabu Ikai Kumnaba Amukhana Utki Bagi Prajagi Seba Taunanabo Hotnabada Karibumba Praja Singi Damakta Welfare Gini Haiba Tungan Ba Idea Anowa Samna Hobi Makta Lay Irania Santi Purpa Yagata Karabala Lay Haiba Sumba Mayam Sinse Require Alaman Sina Adani Tungan Field Expert Weber Sina Aquila Knowledge Sier Topia Kanda Aquila Madu भारत की पार्लियामेंट जो ना पुखना ना बगी कुदों जाओ ना सोए मुझे सुप्ती भी रबनी ना Essentials of Traditional Activities of Manipur Haiba Mingthonba Manipur ki Traditional Activities Singi Matang the Iba Wareng Lairik Singi Komjinba Pisum Thong Ningom Lairak Dr. L. Kokngang Singna Iba Lairik Ama Fongduna Ngasi Miyam da Kushina Kre YLL Community Hall Pisum Thong Ningom Lairak Imphal da Pangthokpa Lairik Phongbagi Thauramda Jawaharlal Nehru Dance Academy Imphal gi Vice Chairman Longjam Joy Chandra Singh National Sports University Kumal Lampak Imphal gi Registrar Dr. L. Bivamani Singh All Manipur Polo Association ge President T.H. Mohendra Pratap Singh IAFs Manipur Kang Association ge Maikam Jadumani Singh Students Union of Kanglai President Ningthaujam Danakumarna Athoiba Mithunglen Singh Oina Saruk Yakhe Lairagase Dr. L. Kokngang Singna Phongdokkibada Mahakna Khangba Khara Khomjillaga Puthokpa Lairik Amani Masina Miyamda Kanaba Kharadi Soidana Piba Ngamgani Haina Khale Aduga Asoi Aran Thengnabirabadi Pau Fawirao Mathangi Khutnamda Semdoktuna Hotnajage Haina Mahakna Phongdokke Culture gi lamda miyamna sakhangnaraba Manipur University of Culture gi Associate Professor Dr. Makhon Mani Mongsabana Lairik Masak Taktuna Wangangki Amade Saruk Yakhiba Singh Unaba Khangminakhe Aroibada Maru Maya Punamakna Lengirik Bise Masuk Maido Masuk Lengi Bise Ayun Aroibada Maroiba Paumona Pizari Film Forum get Tommy Singna Jun Taragani Manguina Kekrupata Leba Atoba Singi Kubam Singbo Luna na Tamnana Bagiwa Kalonda Lampu Sit Sang Bagi Tauram Pangtokre Chief Minister Yumnam Khemchana Luchingduna NDA gi MLA Singi Mifam Amangasi Ayuk Pangtokre Social activist Malem Thongamna Peace Campaign ga mari lenana United Maitai Pangal Committee da aiba General Pishinduna Mateng Pangina bahajake Malem gi mafam kayada chai khudingi June 13 da pangthokliba World Blood Donors Day Manipur da su pangthokre
amadi state asigi tongan ba mafamdagi drug oina sizinaba yaba polamsinga konana mioi kaya Manipur police na fakat pangamre haire. Masigi oinadi Mami TV na sandokjaba prime time news matang asa loisinjare pumnamak po among kahanap. Ini makigano. Asa betamo. Sige yumse. Next TMT na checksin na laksi laga tamkrobani ne. Tadarang se juhar habaga amta kidrabo. Asumna mayam na machalbo ngapshan dugum. Masige yumasibu asoya ngan pokadabatagi. Next TMT na ngapseli. Next TMT juhar habadi ngaktok na basembani. Zaman technology siya na concrete katok na tinaba matanda. Kapamul amuk kihena enggal adli. Next TMT strength is in the quick.